Debata manang turpuk epistel di ulaonta di bagasan sadari on, i ma sian surat ni Parpsalmen bindu 28, i ma na sian ayat 6 ro di ayat 9. Pinuji ma Jahowa, ai nunga ditangihon soara ni sisombaonki. Mesiasna, i do Ibana. Sai tupa i ma bangsomi, pasupasu bangso na niaenmi. Sai parmahani jala usungi ma nasida ro di saleleng ni lelengna. Martua do jolma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Amin. Mari. Martangiang. Di bagasan serep ni roha do hami ale Tuhan, ro marpangidoan di bagasan manogot on. Ai di bagasan las ni roha do hami, saluhutna na pungu dison, i ma na manjalo harorom tu portibi on na manobus hami pardosa, i ma di ari hatiuron na hupestahon hami. Tuhan, di bagasan manogot on, sai marpanatap ma Ho sian habangsami, ai Ho do mangaturhon tu hami nasa siulaonnami, ingkon jumolo pasahatonnami tu Ho, jala Ho ma jongjongi ulaon on. Tuhan, di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon ianakhon ni huriami, alani tu Ho ma pasahatonnami, asa sahaphononmu ale Tuhan pasupasu i, gabe keluarga na badia jala na mangolu nasida di tongatonga ni harajaonmu. Tuhan, di na ro hami marsomba jala mangelek tu adopanmu, asa Ho ma tongtong mangalehon tiur ni uhum ari di ulaonnami di bagasan sadari on, asa boi hami sonang so haribuhibuan. Nunga marlas ni roha hami, i ma di na mangendehon ende pujipujianmi, nang ulaonnami on pe, angka na marudut dope sahat tu ujungna, sai tu Ho do pasahatonnami, asa boi hami di bagasan las ni roha mangula hombar tu lomo ni roham. Pardosa na godang do hami ale Tuhan. Jumolo ma hami hurasi marhite mudarmi na durus di dolok Golgata, holan humongkop hami jolma na tinompa sian hadosaonnami. Martangiang do hami ale Tuhan pasahathon ulaonnami on, asa Ho tongtong na mandongani hami, jalo ma bisuk di hami, jalo ma tangiang pamujiannami, di na martangiang hami holan mangasahon goar ni Anakmu, Jesus, Sihongkop jala Sipalua hami. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian ni somba ni roha ni hami tu Ho ale Tuhan di apala tingki on. Ala mangkilala hami ale Tuhan di denggan ni basam taripar tu parngoluonnami. Boi hami ale Tuhan marhite pasuk hami, pajumpa hami di apala di pogu ni alaman on dohot keluarganami ale Tuhan. I ma da Tuhan di na mau di acara kebaktiannami ale Tuhan. I ma di siala ale Tuhan naung manjalo pasupasu parbagason anak ni dohot boru ni huriam di angka tingki na naeng ro ale Tuhan. I ma ale Tuhan di na mangurupi ulaonnami dope hami annon ale Tuhan. Di na manggarar adat dohot pasahathon adat na hombar tu adat habatahonnami i. Alani ale Tuhan jongjongi ma punguannami on. Asa di bagasan las ni roha tau sangap ma di goarmu ale Tuhan. Mangido hami tu Ho ale Tuhan di apala partingkian on. Asa lehononmu di hami ale cuaca na denggan ale Tuhan. Asa anggiat ulaonnami tulus sian na mungkon sahat tu na mangujungi di bagasan las ni roha. Alani ale Tuhan marsomba mangujung hami tu Ho. Ho ma na mangoloi hami saluhutna ganup marsada-sada. Tangkas diboto hami ale Tuhan, pardosa na godang do hami, badia do Ho. Jumolo uriasi hami sian dosa nami i, asa unang tarambat angka ragam ni pasupasu na pasahaton tu hami. Mangasahon goar Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta. Amen. Selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Huria nang keluarga Ompu Valentina dohot sude na marhulahula boru di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Debata i ma na tarsurat di surat Pilippi bindu 2 ayat 2, didok ma songon on hatana. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parrohahon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. I ma sahatna. Di hita amang inang, tarlumobi tu pengantin na salpu, utama las ni roha. Aha pe na masa, las ni roha. Mulak ma hita tu sejarah Alkitab. Ro Tuhan Jesus tu portibi on ndang na naeng mangarumpakkon adat. Molo hea do tajaha taringot tu perkawinan di Kana, digokkon parpesta i do Jesus tu na marsipanganon, konteks adat. Ni Jesus tu adat, ndang ro i tu pesta perkawinan i. Jala dihophop ibana do ala habis anggur, dipatupa, ditambai, jala marholong roha ma sude na torop. I do mulana. Jadi i do di hita huria HKBP, molo di luar HKBP pe amang dainang na deba dison, ndang masalah. Alai ajaran HKBP ma na huhatahon hami di turpuk on. Molo nunga mardalan ulaon pamasumasuon di gareja, tontu ingkon do diuduti ulaon adat. On ma na nidokna adat na gok. Molo pangantusion nami saleleng on amang inang di Toba, uju pandita resort hami di Toba 2006 sahat tu 2009 sahat tu 2015. Molo adat na gok songon on ma. Alai molo didok pasahat batu sulang, molo songon dope dakdanak ndang boi didok. Ingkon didok do ulaon adat na gok. Alai ndang huboto hamu. Jadi i do umbahen na gabe di acara i di konteksna pasahathon adat na gok. Jadi ndang na gabe persoalan na masa di tongatonga ni hakristenon. Boasa godang gereja manolak taringot tu adat i? Ala ndang sesuai tu konteks pardalanan ni Jesus na di bagas turpuk i. Boasa godang do angka gereja mameta, mambuat saponggol-saponggol ayat i, ujungna gabe saponggol manang haporseaonta. Ndang na mandok hagabeon i tingkosta. Ai ndang gareja mangenang mambaen hita tu Jesus. Ndang gareja mambaen hita asa masuk tu konteks haporseaon i ma tu surgo. Alai aha do? Haporseaonta do. I do umbahen na gabe didok Jesus tu sada ina na marsahit 38 taon. Ama, didok dung malo, buli ma ho, haporseaonmu do paluahon ho, i do intina. Gereja hanya memperkenalkan, selanjutnya iman kita yang bekerja. Tuhan, ulaon on sian na mamungka sahat tu na paujunghon asa di bagasan las ni roha saluhut na marholong ni roha. Tarlumobi ma amanami Ompu Valentina nang sude pinomparna dohot angka na marhahamaranggi dohot angka na marhulahula boru. Sai ramoti ma nasida saluhutna, songon i nang Maria dohot amanta sian negara Jerman. Dihalas roha nasida, tarhirim rohana asa saut tu halak Batak. Alani pos ma rohanami Tuhan, ramoti hamu nasida asa tongtong gabe dongan di bagasan pardongansaripeon na hot. Tongatonga ni ngolu nasida, pasupasu nang ulaon nasida nupari. Pos rohanami sudena i nunga dilehon Ho na hombar. Pos ma rohanami nang di huta, dapotan angka haulion na marhite sangap na denggan, i ma sangap na sian Ho i dapot ni saluhut keluarga nang pinompar ni Ompu Valentina Nababan. Boru Pasaribu Tanginan. Pasupasu ma Tuhan ulaon on, sesa dosanami, dipuji rohanami ma Ho. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amin.